Taava paasilaarumaarparput angutit inersimasut maani isersimaqataannginnaat maannakkut. Paasilaarumaarparput ilumut ukua naammassippata, Alaskan high kickimi unamminiarnersut. Ila. Imaluunniit qanoq unikaallanneq. Ila. Aqqusaarneqaqqaalaassanersoq. Ila. Aana nakkutilliisuuneq qanilleriarpat tillilaassavarput. Aap. Nassuiartilaarlugu. Arnat inersimasut inuusuttut unammineranni imatut tulleriinneqarput: Pissartanngorpoq Michael Kvist Ikerasik, nummer 2-nngorluni Najunnguaq Nielsen Ikerasak, bronzennappoq Ulunnguaq Rosbach Nuumminngaanneersoq, nummer 4-nngorluni Niviaq Fleischer Nuumminngaanneersoq, kiisalu nummer 5-nngorluni Pilunnguaq Olsen Ilulissaninngaanneersoq. Suu, maanngaanniit pilluaqquagut. Tassa aatsaannguaq naligiisuunerit ittuat oqaloqatigillatsiarnerani angutit utoqqasaat naammassippata angutit inersimasut paaninut marlunnik avillugit aallartinniarpaat. Aap. Tassa taanna eqqorianerput iluat eqqorsimavoq. Aap. Suu. Kisianni pakassumminneq imaassinnaavoq kingusinnerulaartukkut. Ila. Aallartittoq tassami unammiffiit aamma marlunngorlugit piareerneqartussaagamik. Suu. Pakassumminnermi. Aamma qilanaarnaqisumik. Suu. Isiginnaassallugu. Kisianni imaassinnaavoq unnussartoqartoq ullumikkut. Suu. Tassa unammersuarnerit nalinginnaasorujussuusarput unnussuup tungaanut ingerlariataarsinnaasarneri taanna nalinginnaavoq. Immaqa taamaaleriataassapput tassa taamaaleriataartoqartarpoq. Aap. Qasusuittuusariaqarpoq. Suu. Suu, tassa maannakkut angutit utoqqasaat massakkumut 160 centimeterimut qaffannermi suli marluupput. Ilulissaneersut Hugo Thomsen, aamma Ikerasammiit Karl Frederik Thomassen maannamut marluinnaallutik unammipput. Tassa taakku angutit utoqqasaat unamminerat naammassippat angutit inersimasut unammillutik aallartittussaanerat nakkutilliisuunerit ittuata kalerrissutigivaa. Imaluunniit nalunaarutigivaa. Massakkut Hugo Thomsen, 160, periarneq siulleq. Iluatsillugulu. Hugo imminut oqigilaartukasiugami. Taamaasilluni periarneq siulleq iluatsippaa. Tulliulluni perialerpoq Karl Frederik Thomassen, Ikerasak. Aamma Karl Frederiup assut teknikkigittorujussuugami qummukaallariarluni ammukaallannermini tukeriagassaq tukertarpaa. Assut imminut oqigivoq. Karl Frederik Thomassen, periarneq siulleq. Siullernermilu aamma iluatsillugu. Taava taamaasilluni tukeriagassaq aamma qummukaallatsinneqassaaq 165 centimeterimut. Ilumut 165-iunerpoq. Karina. Karina. Sunaaffa massakkut 155, uanga 10 centimeteringatsiarsuarmik nikisittoorsimavara. 155. Aatsaat killiffigivaat, aatsaajunngilaq, kisianni 155-imut killipput. Uanga kisitsininni suna kukkussutigisimanarakku. Suu, 130-miit aallartissimasinnaanerat naatsorsuutigivara. Kisianni massakkut killiffigivaat 155. Imaanngitsoq ammukaallattut uanga kisitsinerliorsimarpasikkama. Hugo Thomsen, Ilulissat, tukersaarni siulleq. Iluatsillugulu. Assut Hugo balancerittoq. Tulliulluni periartussaq tassaavoq Carl Frederik Thomassen, Ikerasak. Assut taakku angutit utoqqasaat imminnut unamminiarpasipput, Hugolu Carl Frederiklu. 1,55. Tamassi unammiffiup iluani angutit inersimasut kissasseruusaarlutik aallarteqqapput. Qanittunnguami tassa angutit inersimasut Alaskan High Kickimi unammissapput. Carl Frederik periarnermi siullermi aamma iluatsitsivoq. Aatsaallu 160 killiffigivaat. Uani unamminermi aallartiffiat nikingalaarsimagami. Taava aatsaat 160-imut killippoq. Unammisut suli marluupput, Hugo Thomsen, Ilulissat, kiisalu Carl Frederik Thomassen, Ikerasak. 160 centimeter, Hugo Thomsen siulliulluni periartussaavoq. Apeqqutaaginnaleqqaarpoq taakkua kuulti sølvilu qanoq avinniarneraat. Ila, suu. Carl Frederik imminut aamma assut oqigivoq. Suu. Airplanertunimi aamma takuarput taanna. Tassa Hugo aamma assut imminut oqigisorsuuvoq balancerillunilu. Carl Frederik Thomassen, Ikerasak, 160. Siullermeerluni tukeriassavaa. Apinngangatsiakasik. Suu. Aamma eqqorpaa siullermeernermi. Suu. Tassa balancerippoq aamma. Suu. Centimeterinik tallimanik aamma qullaqqiallalaassavaat. 1 meter 66 angunngilaarlugu. Ila, 1 meter 65. Tassanilu periarpaartussaavoq Hugo Thomsen, Ilulissat. Aamma makku unammersuarnerni naliliisartut kaajallatsiusaannartarlugu naliliisaqattaartarnera aamma qasusuilaartartukasiupput. Suu, manna naliliinissamut tulliunnera iluatsillugu ilai tamusseriartulaannguatsiarput. Suu. Kisianni tassa tamanna pereerpat unnuup sinnera suliassaqaannaavittussaapput. Aamma ukua pakassummiittut arlalinnik ataatsikkut nakkutilliisoqartaramik. Suu. Ala, Hugo Thomsenip uniulaarpaa. angugaluarpaa. Suu. Soorlu saneqqutilaannguaannarpasippaa. Ilaasa soorlu aajuku takutippaat uniulaarnerinnaarpasikkami. Aamma qanilliallalaannguarlugu. Qanilliallalaannguarsinnaaguni immaqa attorsinnaagaluarpaa aamma. Piarpoq. Ala. Aamma iluatsinnagu. Suu. Tassa siaarsinnaassuseq apeqqutaatillugu aamma qanoq qanitsigalugu ataaniippiartigalunilu periarnerit taakku aamma apeqqutaaqataaseramik. Suu. Timip siaarsinnaassusaa atorluarniassagaanni. Suu. Uku Thomsen suli ataasiarluni periaqqissinnaavoq. Suu. Iluatsinngippagu taama tamatumalu kingorna. Suu. Karl Frederik periarnini iluatsikkuniuk Karl Frederik angutinut utoqqasaanut pissartanngussaaq. Suu. Sulili tamanna allaanerusumik inisseriaannaavoq. Taamaappoq. Hugo Thomsen periarneq kingulleq. Tassa 3 minutsit iluanni suli periarfissaqarpoq piareersarnissaminut. Aarit. Tassami. Immi iluatsippaa. Ai, ai. Kisiannili periarnera atuarneqassanani unittussaagami. Suu, iluatsikkaluarpaa. Inunngeqalugu. Suu. Taava aajuna balancerut annaanniarsuaraluarpaa, suu, ilungersoraluaqaaq annaanniarlugu. Suu, alaarpaa. Suu. Utoqqasaani. Taava kisianni suli qanorluunniit inissittoqarsinnaavoq. Suu. Karl Frederik Thomassen. Ja. Qanorpiaq piumaarnersoq apeqqutaalluinnarluni. Suu. Karl Frederik una eqqunngitsooriataassagaluaruniuk aamma Hugolu periarnerit assigeeqqissaaramik. Arlaannik appaallalaassanersoq imaluunniit itsinngoqatigiissanersut. Aajuna angissutsimigut inorpasinngikkaluarpaa. Suu. Apeqqutaavorli timip kivinnera. Aap. Siaarneq tallip inissisimarngasui. Immikkuugaluttup arlallit. Aamma Karl Frederik imminut oqigisorujussuugami. Suu, tassa ippassaani airplane-ertuni inuusuttunut assorujussuaq unammillerluarami. Suu. Assut ersaartaanneqalaavippoq tassani. Suu. Karl Frederik Thomassen. Ikerasak. Ingasak. Angutit inersimasut unammisussat maannakkut allattorneqarput kikkut najuunnersut. Aap. Erniinnannguaq taakku unamminerit aallartissaaq taanna aamma soorunami malinnaaffigiumaarparput. Aarit. Tassa. Tassa. Karl Frederik. Siullermeernermini Thomassen. Guld. Qulakkeerpaa. Qullarteqqinniarnerlugu inuttaat nammineq aalajangersinnaavaa. Suu. Taamaasilluni Hugo Thomsen sølvinnappoq. Suu. Bronzinnallunilu Niels Otto Christensen, nummer 4-nngorlunilu Elias Jeremiassen Kvist. Maannganni aamma pilluaqquagut. Taava angutit inersimasut taakku maleruagassanik taavalu tulleriiaarnerinik nassuiaanneqarput. Karl Frederik qanormita annertutigisumik qaffappaa. Taanna paasinialaarumaarparput. Ila. 1 meter 70, 170 centimeter. Ala. 1 meter 66 qaangiinnaqaaq. 1 meter 70. Tamatumuuna kamini peerlugit. Aap. Aammalu qarlini takisuunik niullit peerlugit. Aap. Karl Frederik Thomassen. Ikerasak. Taanna tukereerpagu aperissavara 1 meter 72 tukersinnaanera. Aajuna angissutsimigut inorpasinngikkaluarpaa. Suu. Kisiannili apeqqutaalluni. Qanoq iluatsitsigiumaarneraa. Suu. Utoqqasaanngoreernikuugaluarluni assut timini oqigivaa. Suu. Suu. Aamma ulluinnarni timimik atuiuarneq. Ila tassaniittorujuugami. Suu. Suu, qanoq iluseqaraluartoq imminut oqigisinnaaneq aamma tassaniikkami soorlu Niels Henrikkut aamma 125 kiluugaluarlutik ila. Aap. Imminut oqigisorujussuupput. 1 meter 70. Periarneq siulleq. Naammasseriarpat takussavarput angutit inersimasut unammiffiit marlunngorlugit portussutsini siullerni unammisinneqalersaarnersut. Ila. Taanna paasiniarumaarparput. Suu. Karl Frederik minutsit pingasut pingasoriarlugit piffissarivai uani portussutsimi 1 meter 70-imi misiliiniarnermini. Suu. Tukersaarnissaminut piffissaq 1 minutsinnanngortoq dommeriata naliliisartuata aatsaannguaq ersarissaassutigivaa. Soorlumi aamma piareerluinnalersoq. Suu. Siulia periarnermi siullermi tukernikuuaa. Tassa maannamut tukersaarnerit tamaviisa siullermeertumik tukertarpai. Arit. Aamma tassa iluatsillugu. Unittaa. Joo. Aamma iluarisimaarinngitsorujussuuvoq. Assut. Angutit utoqqasaat imatut tulleriinneqarput, pissartanngorpoq. Karl Frederik. Karl Frederik Tobiassen. Tobiassen, Thomassen. Thomassen, aap. Ikerasamminngaanneersoq. Aap. Tullersortaalluni Hugo Thomsen, Ilulissat, bronzennappoq Niels Otto Christensen. Taavalu nummer 4-nngorluni Elias Jeremiassen Kvist. Ja. Maanngaanniit taava tassa sivikitsunnguamik napangersimalaalaarallassuugut. Joo. Angutit inersimasut Alaskan High Kickimi unamminissaminnut maannakkut piareersartinneqarmata taakku unammisut aallartileriarpata maanngaanniit oqaluttulerlugu malinnaanerput nangissavarput. Yes. Aatsaannguaq Alaskan high kickimi angutit utoqqasaat unammineranni ima inissittoqarpoq. Ukioq manna pissartanngorpoq Carl Frederik Thomassen, Ikerasak, nummer 2-nngorpoq Hugo Thomsen, Ilulissat, nummer 3-nngorluni Niels Otto Christensen, Ikerasak, nummer 4-nngorlunilu Elias Jeremiassen Kvist, Nuumminngaanneersoq. Maanngaanniit pilluaqquagut. Maannakkut angutit inersimasut Alaskan high kickimi unamminissaminnut piareersarlutik kissassarput. Portussuseq 155 centimeteri kissassissutigalugu maannakkut tukertaaralutik kissassissutigivaat. Uani unamminermi takuneqarsinnaasutut paani marlunnut avillugit angutit inersimasut unammisinneqarput. Tassanilu avinnerani imatut inissisimapput: paani siullermi ikani unammisussat ukuupput: Brian Petersen, Ilulissat, Tittu Wille, Ilulissat, Arne Thomsen, Ilulissat, Ante Mikaelsen, Qaqortoq, Stephen Knulst, Nuuk, Qulutannguaq Tinnaaq, Qaanaaq, kiisalu Aputsiaq Lyberth, Tasiilaq. Taava paani aappaani uani unammisussat tassaapput Andreas Johansen, Tasiilaq, Qasiaq Lange, Ikerasak, Niels Jørgen Sigurdsen, Ikerasak, Ernitsiaq Amussen, Ikerasak, kiisalu Peter Qujaukitsoq Peary, Qaanaaq. Taava taamaasillutik ukua ikiliartornerminni ataatsimoortinneqalerumaarput unamminermi portussuseq aalajangersimasoq malitseqatigiinniarsaralugu ingerlanneqartussaavoq. Pissanganarpoq aamma unnummut qanoq inissittoqarumaarnersoq, tassa uani unammisussat arlaqaaluttut maluginiagassat soqutiginartuniipput, soorlu Stephen Knulst, Tittu Wille, Brian Petersen, Andreas Johansen, ilaalu ilanngullugit taakku immikkut maluginiarneqarsinnaapput pississaarnerni angusaqarluartartut ilaanniittut. Taava maannakkut kissassernermi ukua periarnerit assigiinngitsut kissassissutigeqqaartussaassavaat. Unamminerit aallartikkumaarput 170 centimeterimik portussusilimmik. Piareeriarpatalu tassa unamminerit aallartiinnarsinnaanngussapput, tassa kattornararsuaq unammillutik aallartissapput. Pissanganassapput. Tassa ukua aamma unammisut naammassereerpata unnummut unammissutigisassarput kingulleq unammissutigineqarumaarpoq. Tassa kalaallit uagut pinnguaatitta ilaat Pakassumminneq. Tassani unammissutigineqartussaalluni. Pissanganassapput isiginnaariarusuttut tamaani Nuussuup timersortarfiani isiginnaariartoqarsinnaavoq akeqanngilaq. Aamma TV-kkut isiginnaartut aamma soorunami isiginnaarluarnissaannik kissaallugit. Tassa kissasserput angutit inersimasut tulleriiaarusaarlutik kissasseqqaartussaapput. Piareersimalerpata unammineq aallartissaaq. Angutit inersimasuni taaka unammisut siullerpaat soorlu aallartereernerat takuneqarsinnaavoq Brian Petersen siullermik tukersilluni siullermeernermini iluatsitsivoq. Tulliulluni tukersivoq Tittu Wille aamma siullermeernermini iluatsitsivoq. Tulliulluni tukersissaaq Arne Thomsen, Ilulissat. Taava aamma paani aappaani piareersarlutik aallartipput, portussuseq inissinneqarpoq. Arne Thomsen, Ilulissat, 170 centimeter. Siullermeerluni iluatsinngitsoorpaa. Uanilu tukerseriarnermi ukua taama amerlatigitillugit tukerseriarneq siulleq imaluunniit tukerseriarnerit tamarmik 90 sekundimik sivisussuseqartup iluani tukerseriartussaapput. Uanilu unammisut tallimat angupatigit tukerseriarnerit qaffattarnera taavalu sivitsornissaa pisussaassaaq. Maannamut 170-imik aallartinneq Arne Thomsen taaka periarnerit aappaanni tukerseriartoq malinnaaffigivarput. Yes, Arne Thomsen tukersaarnerup aappassaani iluatsillugu tukerpaa. Tulliullunilu tukerseriartussaq tassaavoq Anda Mikaelsen, Qaqortoq. Aamma taanna unissimarpasippoq. Taava takusinnaasarput naapertorlugu Steffen Knulst, Nuuk. 170 centimeterimik tukersaarnissaminut piareersarpoq. Aamma iluatsippaa periarneq siulleq. Tulliullunilu tukerseriassaaq Qulutannguaq Tinnaaq, Qaanaaq. Paani aappaani 170 centimeterimik tukerseriartussaq siulleq Andreas Johansen Tasiilameersoq piareersarpoq. Paani aappaanilu tassa Qulutannguaq Tinnaaq takuneqarsinnaavoq. Siulleq tukerseriarnini aamma iluatseriaramiuk tulliullunilu periassaaq Aputsiaq Lyberth, Tasiilaq. Aputsiaq Lyberth kiisalu Andreas Johansen tamarmik tukerseriarnissaminnut piareersarput. Andreas Johansen siullermeernermini iluatsippoq. Paani aappaani tukerseriartussaq tullia tassaavoq Qasiaq Lange, Ikerasak. Aappaani Aputsiaq Lyberth Tasiilamiit piareersarpoq. Qasiaq Lange periarneq siullermik iluatsitsivoq. Tulliussaaq Niels Jørgen Sigurdsen, Ikerasak. Paani aappaani tukerseriarneq siulleq Aputsiaq Lyberthip iluatsinngitsooramiuk. Tukerseriarnerup aappassaa piareersarlugu aallartippoq. Paani aappaani Niels Jørgen Sigurdsen Ikerasanniit piareersarluni aajuna natermut inissippoq. Paani aappaani takusinnaavarput Aputsiaq Lyberthip eqqungajaavillugu tukerseriaraluarpoq iluatsinngitsoorlaannguarlugu. Aputsiaq tukerseriarnissaminut minutsiinnanngortoq dommeriata nalunaarutigivaa. Aamma aatsaannguaq takuarput Niels Jørgen Sigurdsen periarneq siulleq iluatsinngitsooraa. Ungasippallaarnagu tukerseriarpoq, kisiannili suli qummoornerulaarnissaa soorlumi siunnersuutigisimassagaa. Periarnissap tullia Aputsiaq Lyberth Tasiilamiit piareerluinnalerpoq. Aamma inulaannguarlugu annertuallaanngitsumik tassa qummut pissinnerulaariaruni immaqa qummoornerulaariaruni angusinnaassagaluarpaa. Taakku unammeqataasa allallu ornipallappaat siunnersoriartorlugu. Niels Jørgen aamma taamatullu periarnerup aappaa iluatsinngitsoorpaa. Aamma soorlu qummoornerusinnaagaluartoq tukerseriarnermini. Taakku Aputsiaq periarnissap kingulleq piffissarivaa. Aamma taamatuttaaq Niels Jørgen Sigurdsenip periarnissap kingulleq periarfissarivaa. Taamaasilluni Niels Jørgen Sigurdsenip tukeriagassaq 170 centimeter iluatsinngitsooramiuk naliliisartunut qujalluni. Paani qimakkiartorpaa. Tulliulluni perialerpoq Ernitsiaq Emmersen, Ikerasak. Paani aappaanni aamma tassa Aputsiaq Lyberthip tukeriagassaq 170 centimeter iluatsinngitsooramiuk aamma taakku naliliisartunut unamminerminut qujavoq. Angutit inersimasuni paani aappaani periarfissaq tukeriagassaq 10 centimeterimik qaffanneqartussaavoq, 180 centimeterimut. Tassanilu periaqqaarumaarpoq Brian Petersen, Ilulissat. Maannakkullu paani aappaani tukerseriartoq Ernitsiaq Emmersen, Ikerasammiu, takusinnaavarput. Tukerseriarnerlu siulleq iluatseriarmagu unammisussap aappaa Peter Qujaukitsoq Peary Qaanaaminngaanneertoq tassa piareersartinneqalerpoq. Paani aappaani 170 centimeterimik kingulliulluni tukerseriartussaq Peter Qujaukitsoq Peary Qaanaaminngaanneerpoq. Peter tukerseriarneri siulleq iluatsinngitsooramiuk. Paani aappaani Brian Petersen Ilulissaneersup tukerseriarneq siulleq iluatsilluartumik tukerpaa. Tulliullunilu piareertussaavoq Tittu Wille Ilulissaninngaanneertoq. Paani aappaani Peter Qujaukitsoq Peary tukerseriarnerup aappaa piareersarlugu aallartippaa. Tamassa unammeqataasa sungiusaasullu siunnersorpaat. Takusinnaavarput pisseriarnermini uniulaaraa. Portussuseq angusinnaarpasikkaluarpaa angullugu tukerserpasippoq. Taamaallaat tukeriakkani eqqoruniuk iluatsissinnaassagaluarpaa. Taamaattorli periarneq aappassaa. Ai. Aappaa aamma iluatsinngitsoorpaa. Qummut tukerserialernermini soorlu iluatsinngitsoorlugu iperartooraa takusinnaavarput. Neriuppugut ajoqusersimassanngitsoq. Tukerseriarnerup aappaanut Tittu Wille periarnini siulleq iluatsikkaa takuneqarsinnaavoq. Tulliullunilu periartussaq tassaavoq Arne Thomsen, Ilulissat. Tukeriassallugu 180 centimeter. Uani 170-imi tukerseriartoq kingulleq. Tukerseriarnermi pingajuat Peter Qujaukitsoq Pearyp tukeriartussaassavaa. Taakku Arne Thomsen 180 centimeterimut tukerseriarnissaa siulleq. Iluatsillugulu attulaannguaramiuk. Peter aamma tukerseriarnini pingajussaani 170 iluatsippaa. Paani aappaaniittut 180-imut qaffanneqartussaavoq. Paani aappaaniittorlu tassa periartussaq tullia tassaavoq Steffen Knulst Nuumminngaanneersoq. Uani takusinnaavarput Arnep periarneq siullermik iluatsitsinera. Taamatuttaaq Peter Qujaukitsoq Pearyp tukerseriarnera iluatsittoq takuneqarsinnaavoq. Attorlugu. Aajuna Steffen Knulst Nuumminngaanniit 180-imut tukerseriarnissaminut piareersartoq takuneqarsinnaavoq. Taamatullu siullernermini iluatsitsivoq. Tulliulluni tukerseriartussaq tassaavoq Qulutannguaq Tinnaaq Qaanaaminngaanniit. Paani aappaani Saqqa Mikaelsen kingullerpaasimavoq. Qaqortuminngaanniit 170 centimeterimik tukersiniartussaq kingulleq. Saqqa Mikaelsen. Ala, uniulaannguarpaa. 170 taanna tukerniarsarivaa. Takusinnaavarput Saqqa Mikaelsen Qaqortuminngaanniit periarnissami aappaat piareersarujorpaa. Tassa ullumikkut Alaskan high kickimi unamminermi unammisut kingulliit angutit inersimasut isiginnaarpagut. Qaqortumeersoq Saqqa Mikaelsen tukerseriarnissami aappaa piareersarpaa. Taava paani aappaani 190 centimeterimut qaffaasoqarpoq. Saqqa aamma aatsaannguaq tukerseriarniarnermini iluatsinngitsoorpoq, qummut pissereernermini nangaalersoorluni tukerseriarnani ammut nallaannarami. Taamaasilluni periarneq iluatsinngitsoortutut nalilerneqarpoq. Taamaasilluni periarnissaq ataaseq kiserngoruppoq Saqqa Mikaelsenimut Qaqortumeersumut. Paani aappaani taaka 190 centimeterimut qaffaasoqarpoq. Tassanilu periaqqaartoorumaarpoq Brian Petersen Ilulissaneersoq. Massakkut Saqqa Mikaelsen piffik periarnissaq kingulleq minutsi ataallugu periarfissaqarpoq tukerseriarnissaminut. Saqqa Mikaelsen. Tassa niuni qullareeramiuk periarnertut nalilerneqarpoq. Kisiannili iluatsinngitsoorpoq. Taamaasilluni paani aappaa aamma 10 centimeterimik qaffattussaammat qaffaasoqaqqikkallartorujussuussaaq. Paani aappaani taaka Brian Petersen piareersarujoorpoq. 190 centimeterimut qaffanneqarpoq unammiffigineqartoq. Taakanilu 190-imut periaqqaartussaq siulleq Brian Petersen. Isiginnaartut tassa tamaani isiginnaartoqaraluarpoq kisianni una unammissut nipaarsaarfiusarami imatut annerusumik nipiliortoqanngilaq. Paanit marluk uku ataatsikkut ingerlasussaammata paani aappaata piareernissaa utaqqimisaarneqarpoq, taamaasilluni unammisut ingerlateqqilernissaata utaqqiinnarneqarluni paani aappaata piareernissaa. Paani siullermi piareertoq periaqqaartussaq tassaavoq Brian Petersen Ilulissaniit, taavalu paani aappaani periaqqaartussaq siulleq tassaavoq Andreas Johansen. Paani aappaaniittut 180-imut aatsaat killikkamik, paani aappaaniittut utaqqeqqaalaartariaqarpasikkamik. Massakkut paani aappaani 180-imiittumut aatsaat periarlutik aallartilerput. Siulliussallunilu Andreas Johansen Tasiilaq. Tassa takusinnaavarput natermi taaka iPad nalunaaquttap sinneruttup sumut killinnera takuneqarsinnaavoq. Andreas Johansen periarneq siulleq iluatsinngitsooraat naliliisartoq. Nalunaarutigivaa uniulaannguarpasikkamiuk angunngilaannguarluguluunniit takusinnaavarput uani. Taamaasilluni periarnissap aappassaanut Andreas Johansen piareersarpoq. Ja, taamaasilluni Andreas Johansenip tupersereernermi aappaa iluatsippaa. Tulliussaarlu Qasiaq Lange, Ikerasak. Uani takusinnaavarput Tony Fisker, ukiorpassuarni nunatsinni timersortartut pikkorilluinnartut ilaat. Kiinnat takoqannertut ilaat. Unammisartuunerata nalaani aamma tassa unammilluartartut ilaat Tony Fisker. Massakkut Qasiaq Lange, Ikerasak. Periarnissami siullermi piareersartoq takuneqarsinnaavoq. Ala. Qasiap angungajaavikkaluarpaa taamaallaat attunngilaaginnaramiuk. Takussavarput qummut pissilluartorujussuugaluarpoq. Inulaannguarpaa taamaallaat isikkani nikisiallassimasuuguniuk attorsimasinnaagaluarpaa. Taamaattorli periarneq siulleq iluatsinngitsoorpaa. Qasiaq Lange periarnissami aappaanut piareersarpoq. Aappassaa aamma iluatsinngitsoorpaa. Tassa periarnissaminut kingulleq piffissaralugu massakkut piareersarusaarpoq eqqissisaqqaarluni. Unammeqataasalu siunnersoqqaarpaat. Taakku paani aappaani unammisut takuneqarsinnaapput utaqqeqqaarput. Qaffasissuseq aalajangersimasoq ingiaqatigiittussaagamik, taamaammat ukua paani aappaaniittut siulliulaarlutik tukigassaq iluatseqattaaramikku. Paani aappaani unammisut utaqqimisaqqaarpaat ingiaqatigiittussaanertik pissutigalugu. Massakkut Qasiaq Lange periarnissami pingajuat kingullerlu piareersarfigivaa. piareerpoq. Iluatsillugulu. Periarnermi pingajuani iluatsippoq. Massakkut periartussat tullia tassaavoq Ernitsiaq Amussen aamma Ikerasak. Ernitsiaq Amussen, Ikerasak. Ernitsiap siullermeerluni tukerseriarnini iluatsinngitsoorpaa. Soorlumi inulaannguarlugu imaluunniit saneqqukkaajuna. Inulaannguarlugulu saneqqutilaannguarpaa. Taamaammat aajuku sungiusaasup taava unammeqataata siunnersoraartupallappaat. Taamaasilluni periarnissami aappaa, periarnissap tullianut Ernitsiaq piareersarusaarpoq. Nuummiittunut, Nuussuup timersortarfianut, aamma tassa isiginnaarnissamut periarfissaalluinnarpoq. Isernerlu akeqannginnami tassa tamaanga isiginnaariartoqarsinnaavoq. Maannakkut unammiffik una nipaarsaarfiummat isiginnaartut imatut nipiliorujussuanngillat. Ernitsiaq Amussen Ikerasak periarnissap aappassaa piareersarfigerujoorpaa. Aamma periarnermi aappaani iluatsinngitsoorpoq. Tassa angutit inorsimasut maannakkut 1,80 killiffigivaat. Ernitsiap periarnissami pingajuat kingullerlu tassa aana piareersarfigerusaarpaa. Uku naammassiniariarpata taava unammiffik piareersarneqarumaarpoq. Makassummittoqarnissaanut. Suu. Ernitsiaq Amussen periarnissaminut piffissaarititaasoq taakku naammassiartulerpoq, tukerseriartariaqalerpoq. Sekundit 10. Aamma iluatsinngitsoorpaa. Piffissaq naalluinnalertorlu periaraluarpoq. Kisianni iluatsinngitsoorlugu. Taamaasilluni Ernitsiaq tamaanga killippoq tulliussaarlu Peter Qujaukitsoq Peary. Peter siuliani pingajussaani iluatsippaa. Suu. Minutsi sinneruppoq periarnissiulliup piffissarititaa. Tassa amerlassusaa taamaammat suli minutsit pingasunngunnginnami piffissaliunneqartartoq. Taamaappoq. Periarnissiulleq. Iluatsinngitsoorpaa. Aamma soorlu inulaangaatsiarpaa. Suu. Aamma imminut kiveriarnerani. Timaa sannernermut taamaallaat killikkami. Suu, taamaappoq. Aamma kiilerpaalukasiit kivittussaagami. Suu, ila. Taamaattorli 170 tukerpaa. Suu. Suli minutsi periarfissaqarpoq. Inulaarlugu suli piffissaqarpoq. Aap. Paani aappaani taakku piareersamisaarlutik aallarteqqapput. Taakku siulliungaatsiarlutik naammassiaramik 190 centimeterimik killittussat. Taamaammat utaqqilaatsiarput ukua paani aappaani periartunut. Tassa apeqqutaaqataasarami ukua periaqattaartut siullermeernermi, appassaaneernermi imaluunniit qanoq pisoqarneratigut ukua eqqoriakkatik eqqortarneraat. Taamaalilluni piffissaq. Taakkunannga eqimattani marlunni piffissami atuineq assigiinngissuteqarsinnaagami. Suu. Peter Qujaukitsoq Peary periarnerup aappaa iluatsinnginnamiuk massakkut periarnerup pingajuat kingullerlu piareersarlugu aallartippaa. Tukissaguniuk massakkut iluatsitsisariaqarpoq. Aarit. Aamma sekundit qulit sinnilaaginnarlugit piffissarileramiuk. Tassa Peter Qujaukitsoq Peary tassunga killippoq. Kisianni imaassinnaavoq unnugu unamminermi pissanganartunik takugipput aamma. Ila, suu. Akasummittoqarnissaani. Taamatut. Taakku paani aappaani 190 centimeterimik qullarernikuummat paani. Brian Petersen Ilulissaniit siulliulluni periartussaalluni taakku piareersalerpoq. Brian Petersen, Ilulissat. 190 centimeterimut periarneq siulleq. Aamma iluatsippaa. Tulliulluni periassaaq Tittu Ville, aamma Ilulissat. Paani aappaani periaqqaarumaarpoq Andreas Johansen, Tasiilaq. Massakkut Tittu Ville. Tassa Tittup angissusaa najoqqutaralugu siaarsinnaassusaa tamakkeriartuaarpoq uani. Angissuseq apeqqutaaleriaannaavoq uani unammissummi. Suu. Paani aappaani aajuna Andreas Johansen Tasiilamiit piareersarluni aamma aallartippoq. Tittu Ville. Aajuna piareersarpoq. Paani aappaani uani unammisut marluinnanngorput. Paani aappaani, paani siullermilu unammisut tallimaallutik. Tittup una iluatsinngilaa. Naa. Imminut kivinnermini uani talia peqikkami aamma timipoq imaassusaa tamaat tassannga tallimik kivittussaagamiuk. Suu. Tallimik kivitsisumut neqitsineq annertoriaannaagami. Suu. Balanceni annaasorlugu natermut tupiloorpoq. Suu. Aajuna Andreas Johansen Tasiilaq. Aantap sekundit 10 piffissarivai. Uff. Eqqunngilaarlugu. Suu. Aamma soorlu inoqaa. Suu. Qanillivallaarpasinngilaq. Tukeriakkaminik aamma timaata kivinnera, aap, tamakkivinnginnami. Suu. Tittuvila periarnerup aappaa iluatsinngitsutut nalilerneqarpoq. Kisianni taamaakkaluartoq inuttaata nammineerluni tassunga killinnini. Tassunga killinnini nalunaarutigivaa naliliisunut. Suu, aamma unamminermi tulliuttunut timi sulingaatsiartussaavoq. Suu. Ullut unammiffiusut suli. Aqagu unnugulu. Suu. Taakku Arne Thomsen, Ilulissat. Periarneq siulleq piareersarfigivaa. Arne sungiusaannaveriaruni ukiuni tulliuttuni qanorpiaq killikkumaarnersoq aamma pissanganarpoq. Angissutsini najoqqutaralugu pingaartumik pissilluni qummut tukerseriaqattaarnerit eqqarsaatigalugit pissanganarsinnaalluarami. Suu. Ala Andreas Johansen aamma periarnerup aappaa iluatsinngilaannguarpaa. Soorlu tassani qanillattornerugaluartoq. Aajuna Ante periarnerisa aappaat. Aap, ala, ala, tangiangajaavippaa. Suu, malunnarpoq sukataarnerulluni eqqoriaraluaraa. Aamma ammooriartulereerluni soorlu tukerseriarnini tamakkiisikkaa. Arne Thomsen periarnerup aappaa piareersarpaa. Ai. Taanna aamma inorlugu. Suu. Timini tamakkiisumik kivinnginnamiuk. Aap, nangaarpasilaarami. Suu. Pisseriartinnani nangaalaarpasikkami. Arne Thomsen aamma Andreas Johansen marloriarlutik iluatsitsinngereertut periarneq pingajuat kingullerlu massakkut iluatsinniarsarilerpaat. Andreas aamma Johansen iluatsinnagu. Tassa iluatsitsinngitsoorpoq. Tulliulluni periartussaavoq tassa Qasiaq Lange, Ikerasak. Paani aappaaniittorlu Arne Thomsen periarnermi pingajuat kingullerlu taakku piareerluinnalerpaa. Aajuna. Arit. Aamma taanna iluatsinnagu. Suu. Taava tulliulluni periartussaavoq Stephen Knulst. Arne Thomsenip unammiffigisaani taakani. Taava aappaani aajuna piareertoq Qasiaq Lange Ikerasamminngaanneersoq. Aap. Tassa paani ataasinnanngoriannanngorpasilerpoq. Suu. Unammisut aajuku ikittunnguunngupiloorput. 1 meter 90 naammassippat. Aap. Soorlu taamaasoqarumaartoq. Suu. Maannamut iluatsitsisut Brian Petersen kisimi. Paani siullermi Stephen Knulst piareersarpoq, aappaanilu Qasiaq Lange, Ikerasak. Stephen Knulst siullermeernermini iluatsitsivoq. Taamaasilluni tulliussaaq Qaanaaminngaanneersoq Qulutannguaq Tinnaaq. Qasiaq. Stiffip pineeriarnerata arriillisinnerata nalaani. Qasiaq siullermeerluni misiliivoq eqqornaguli. Aap. Aajuna. Aamma imminut qangattaateriarnera tamakkiivinnginnami. Suu. Taava. Illuatungaani aamma piareertoqarpoq aajuna Qulutannguaq. Qulutannguaq Tinnaq, Qaanaaq. 1 meter 80, siullermeernermini aamma iluatsippaa. Kisianni 1 meter 90 aapingangaatsiakasik. Suu, taamaappoq. Ala. Qulutannguup periarnissaq siulleq iluatsinngilaa. Taakku Qasiaq aamma periarnissami aappaa. Piffissarititaasoq 20 sekundit ataappaa. Taava qullaallappat minutsit pingasukkaalissagunnarsavaat periarnerit piareersarfigineranni. Suu. Periarnermi aappaa aamma iluatsinngitsoorpaa. Taakku unammiffiup siulliani Qulutannguup periarnermi aappaa piareersarujoorpaa. Arit. Aamma tukerseriaraluarnermini angunngitsoorpaa. Aajuna. Taamaasilluni Qulutannguup Qasiarlu iluatsitsinngitsooriataassappata angutit inersimasut marluinnanngussapput. Aap. Steffikkut kiisalu Brian Petersen, Steffen Knudsen. Aap. Taakku maannamut iluatsitsisuupput. Kisianni Qulutannguaq taavalu Qasiaq periarnissaq ataaseq periarfissarivaat suli akuunissaminnut. Taava taassuma orninnerani periartut iluatsittut iluatsinngitsullu najoqqutaralugit aamma apeqqutaalerumaarpoq kia bronze piumaarneraa. Ila. Sekundit 20 taamaallaat piffissarilerpai. Qasiaq Langep periarnissaminut Qulutannguaq Tinnaq tassunga aamma killippoq. Periarnerup pingajua aamma iluatsinngimmat. Tamatumuuna inornerullugu qiserleq. Iluatsingajappasinnerugaluarami aamma. Ai. Qasiap attungajavippaa. Alaarpaa. Arnigittuararsuaq angaatigaa. Taamaasilluni angutini inersimasuni unammisut marluinnanngorput. Attungajavippaa. Suiallannerinnaa nikip. Ilumut. Alaaqqissaarpaa. Taava maannakkut angutit inersimasut marluinnanngorneranni 195 centimeterimut qaffattussanngorpoq. Paani ataasiinnanngornissaa ilimanarpoq. Taakani paani siullermiittut kisimi marluk ingerlaqqittupput Brian Petersen Ilulissat kiisalu Steffen Knudsen Nuumminngaanneersoq. Lars Jeremiassenip 2 meteri sinnerlugu. Ila. Tukernikuuaa. Suu. Inuusuttuni unammeqataasoq. Aap. Taamaattumik Larsip angutini inersimasuni Alaskan high kickimi. Aap. Ujamik angusinnaalereersimavaa. Suu. Minnerpaamik bronze. Suu. Angusinnaavaa. Massakkut uku takulaariarlugit 195-imi Brianip Steffenillu tukersinnaaneraa takulaariarlugu. Imaassinnaavoq guldi. Aap. Larsimut. Suu. Kisianni Steffikkut Brianilu imminnut Alaskan high kickimi oqigisorujussuugami aamma takussavarput sumut killissanersoq. Suu aamma ukiut arlallit unammisartuusimanartut nulequtaralugu ila teknikkitaata sungiukkiartornera. Aap. Timip immikkualuttortaasa qanoq aqussinnaanerat allatigullu. Tassami immikkualuttut immaqa annertunngitsutut immaqa nipeqarsinnaasut. Suu. Kisianni taakku apeqqutaaqataasut arlaqaaluttorujussuupput. Suu. Unnummut aatsaavisunnguaq peqanngillatsiarninni kiinaa takorannertut ilaat taakku Tony Fisker maani timersortarfimmi isersimavoq. Taakku tunuani. Suu. Tony Fisker. Ukiorpassuarni aamma timersuummi uani all roundimi tamatigoortuni ilaasoq. Unammissutsit tamapajaarluinnaasa top 3 akuuffigisuaannarnikuuai. AWG-milu all roundimi aamma pissarsisunut ilaasarnikuulluni. Suu. Taamaannakkut taanna Brian Petersen, 1 meter 95. Piareersarfigalugu inissippoq. Aap. Soorlumi pakassumminnissamut piffissarititaasoq uniorpallaarnagu. Aap. Arfineq-marlunut aallartittussaammat. Suu. Angutit uku inersimasut naammasseriarpata immaqa tassami unammiffik aamma piareersarneqalaartussaagami tassa siullermeernermi atuatsippaa akuerisaasumik Brian Petersen Ilulissaninngaanneersoq. Aajuna aamma kusanaqisumik. Tassa Brian Alaskan high kickimik Aajuna aluminik tagialaaramiulliuna. Suu. Taava takussavarput Steffen Knulst tulliulluni periartussaavoq. Steffi siutequserluni nammineq kisimi eqqarsaatinik pigerujoorlugit periarnissaminut piareersarujoornikuuvoq. Aap. Tassa piareersartarnermisut aajuna imminut sukasalaarpoq. Aap. Sukasariaasia uanga nuannarivikkakku. Aap. Tasittaajusattumik. Uanga angisuunngoruma Steffitut kissassartalissuuga. Ei. Steffen Knulst, Nuuk. 195 centimeterimut periarnissani siulleq takanna piareersarpaa. Marluinnanngupiloornermini tassa 3 minutsikkaartumik tukerseriarnissaq ataaseq naleqarpoq. Suu, ukua centimeterit quliusut malunnartaqigamik ikiliartorneranni. Suu. Aamma siullermeernermi eqqorpaa. Iluatsippaa. Taava aamma centimeterinik tallimanik ilaqqissavaat. Aap. 2 meter. Meter marluk. Tamarmik teknikkigilluinnarput Steffen Knulst aamma Brian Petersen. Assorsuaq imminnullu oqigeqalutik. Ippassaq sungiusartalersimanngitsut takuneqarsinnaavoq. Suu. Portussuseq inissinniarneqarpoq. Una taamatut aalasussaanngilaq, nikittuararsuarmik qullaaqqalaarialaariarlugu. Suu. Tassa portussuserisassaat killissimavoq. Taamaalillutik tassa 2 meterluinnaq periarfigisussanngorpaat. Periaqqaartussaavoq Brian Petersen, Ilulissat. Brian teknikkigilluinnarpoq aamma uani. Suu. Alaskan high kick. Aamma imminullu oqigeqaluni taamaattumik tali ataasiinnaq ajapersimassutigalugu timi tamarmi kivinneqartaraluartoq. Timimi sinnera uani unammeriaatsimi kivilluartartorujussuuaa. Suu. Imminut oqigereertigaluni aamma timimi aqussinnaanera. Qummut pissereernermi kingornatigut aqussinnaanera aamma. Aap. Taanna. Suu tassa tappikani tukersineq imaluunniit attuineq kisima apeqqutaannginnami. Suu. Tunneq aamma. Uani tunnerup akuerineqarnera pitinnagu. Imaattoq annerusumik. Tassami taanna utaqqeqqaarneqartussaagami. Suu. Aamma. Tassa. Tassa periassarput. Teknikkiippoq. Eqqaamanngilara Bent Jakobsenip. Ja. Rekordia. Aap. Bent aamma ungasittorujussuarmik tukersisarnikuugami. Suu 2016-imi Alaskamiut ajugaaffigillarmagit. Aap. Uani unammisaatsimi taamanikkut immaqa inupparujuit persuarsioqataapput. Suu. Aamma tupaallatsitsinngaatsiarami. Suu, Alaskamiunut allaat. Suu. Taamatut tupatsitaallutik. Ilumut ajugaasuaannarlutik ajorsariataalernertik assut uippallerutigigaat eqqaamavara. Uippallivillutik. Maaniinimi. Suu. Aamma Tonikkut taamani Drew Bell. Drew Bell-ik, aap. Suu. Two foot high kickimi unammigamik. Taamanikkut aamma unnuk taanna, unnuk sorliunerpoq eqqaamaqqissaanngilara kisianni. Uagut taamani aamma isiginnaaratta assut pikkunaq. Assut. Portusoorujussuaq tikillugu inersuaq nipaarulluinnartarluni. Suu. Unammivissortut. Suu. Tassa Canada pissittortaaneersoq Drew Bell. Angusarissaartarnikooqigami. Taamaalillutik aamma tamakku pikkorissut tassa makku inuusunnerit anguniagassittarnikuuaat. Suu. Steffikkut tamassa. Suu. Andreas Johansenikkut tamakku sukasaatigimik ilagilluinnarpaat. Suu. All aroundimut ila. Suu. Tonikkut Bentikkut all aroundimi assut piginnaaneqarnikuugamik. Piginnaaneqaramik. Tassa. Aamma. Siullermeerneq. Aamma akuerisaavoq. Ja, tassa 2 meter 5-imut qullaallattussanngorpoq. Suu. Lars Jeremiassenip minnerpaamik bronze qulakkeeraluarpaa ukunani unammeqataasimasuuguni. Ila. Inuusuttuni unammeqataasoq. Suu. 2006-iminngaanniortoq ilanngullugu inunngortuni. Aap. Inuusukkaluaqaluni assaat killiffia taamaammat qaffasippoq. Ilumut. Uani allattukkat uaniittut naapertorlugit soorlu Tittu bronzemut qaninnerpaasoq Tittukkut Qulutannguakkut. Suu, Qulutannguaq aamma peertut kingulliit ilagivaat uku kiserngorunnissaat sioqqullugu. Suu. Qaanaami peqataajartortut sisamaannannguugaluarlutik ila ujammitigut pissarsilluaqaat. Suu, ila taamaappoq. Taamatuttaarlu aamma Tasiilaq aamma pissarsillattaalluni. Suu, ilumut. Ungasorujussuanngitsumik tassa ilaatitaqalerput Qaanaami ukioq kingulleq aallartiffiat maannamut tassa peqataaffigisatik assorujussuaq sukataarutigalugit angusarissaarutigivaat. Nipaarsaarnanngitsumik isiginnaarusuttunut eqqaasinnaavarput nalunaaqutaq arfineq-marluk missaanniit imaluunniit kingusinnerulaartumi. Soorlu aatsaannguaq oqaatigisattut Tittukkut Qulutannguarlu aajuku trinngorniunnermi. 2 meter 5 iluatsippaa. Aap. Brian Petersen. Siullermeernermini. Tassa pakassummittoqartussaavoq erininarserianngitsoq tamanna nipaarsaarani isiginnaarneqarsinnaavoq pissanganassamaaqaaq. Suu, taamaappoq. Taava aatsaannguaq oqaatigisatsitut bronzennanniunnissamut periarfissaqarsinnaasut ukua marluk. Tittu Ville aamma Qulutannguaq Tinnaaq soorlumi kick-offertinneqalertut. Aap. Tamarmik 1 meter 80 tukeramikku, 1 meter 90 tukinngilaaramikku, tamarmillu sinneri ataasiakalaarnikuullutik. Aamma una Stiffip angissutsimigut soorlu tukersinnaassagaa, 2 meter 5. Ila. Steffen Knudst, Nuuk, 205 centimeter. Periarneq siulleq. Tukeriigassaat 185-iusinnaassasoq eqqoriarpara. Tassa Tittu Viilikkut qulutannguullu. Suu. Uani tukigaat taavalu tukeriagaat taassuma akornanniittoq tukeriarneqartussaammat kick-offertoqartillugu. Steffen Knudst, aajuna Brian Petersenip 2 meter 5 siullermeerluni attoreeraa maannakkut misiliisussanngorpoq. Minutsit pingasunngornikuupput periarnissamut aamma. Ai, siullermeernermi iluatsippaa. Taamaasilluni angutit inersimasuni 210 centimeter killiffigivaat. Maannamut ingiaqatigiilluinnarpoq Brianikkut. Suu. Steffilu. Eqqaamaqqissaanngilara Issittumi rekordi qanoq portutiginersoq. Ila. Internet. Tittukkut aamma bronzennanniunnerat erniinnarannguaq aallartittussaavoq. Suu, taakku Tittu piareersarluni aallartereerpoq 185. Suu, ilumut 185-iuvoq tukeriagaat bronzennanniuttut. Tittu Ville, taakku. Paani aappaani tukersaarnisiu. Tukersaarnermini iluatsinngilaa. Inorsaatigilaarpusikkamiuk. Suu. Suli periarnerat marluk periarfissarivai Tittu Villep. Taakku angutini inersimasuni kiserngoruttup marluusut 210 centimeterimut killipput. Siulliulluni periaqqaassaaq Brian Petersen, Ilulissat. Tassunga killinnermi unammivaa Steffen Knudst, Nuumminngaanneersoq. Brian Petersen piareerpoq, aajuna Tittu Ville, 1 meter 85-imut piareersartoq takutsiarparput, ukuli kuultinnanniummata taakku. Suu. Malittaaqqaalaaginnartigit. Suu. Brian Petersen, 2 meter 10. 187,5 centimeter. Aap. 187,5. Aap, Tittukkut periagaat. Suu. Aap. Aap. 85-iunisorigaluarakku. Aajuna 2 meter 10. Periarneq siulleq, Brian Petersen. Teknikkia isiginnaarluariarussiuk, assut teknikkigippoq. Pissereernermini niuni aqussinnaaneri assut kusanarpoq. Tassa nakkutilliisoq ataaseq nalavoq. Tassani nalanermut pissutaavoq tassa timip kivinnera, apersimaneq, tunnerlu nakkutigeqqissaarneqartussaagamik. Suu, aamma nullu arlaatigut attuuteriataassappata periarnermi iluatsitsinngequtaasinnaasut ilagimagimut tamakku. Isikkat. Attunngilaalaarlugu. Kisianni siaarnera kusanaraluaq. Ilaa. Uniulaarpasippoq aajuna. Aana, isigaat attorniarsarinera. Aap, uniulaaginnarpaa. Suu. Marloriarlugu attoriarpaa. Aap. Siumoornermini, uternerminilu. Suu. Taannartaa teknikki assut kusanarpoq. Uisoriarnera marlussuit, ja, tappikaniippoq. Aap. Akuttuuvoq taamaasoqartarnera ilaa, tassami sivikitsuararsuarmik tittut periarnerisa aappaat. Aap. Aamma iluatsinngitsoq. Aap. Kisianni aatsaaginnarpoq Brianip periarnera assut kusanaraluaq. Suu. Kisianni tassa inuusuttut sungiusarumaartussat piffissami aggersumi. Aap. Taanna takusaqattaartarsinnaasaasa ilagivaat. Suu, ilumut. Siaarnera assut kusanarami. Taanna aamma Akilinermiut ileqquisa iligilluinnarpaa Alaskan high kickeraangami isigaat taamaallaanilliun. Aap. Allaaginami aalaterisoq. Suu. Ilaa. Periarnerit aappaat Brian Petersen, Ilulissat. Taakku bronzennanniuttuni Tittu Peter periarneq kingulleq pingajuat piareersarfigivaa. Tinnaapput aamma taanna portussuseq iluatsinngippakku. Aap. Taava suli pukkiliallaqqillugu Tittukkut imaluunniit. Tassa avissavaat. Aap. Suu. Bronze avittussaassavaat uani naligeqqiinnarunik. Tassa ataasiaannarlutik portussuseq periarfigisaramikku. Aap. Suu. Pointinnanniunnermi imaluunniit uani bronzennanniunnermi. Tittu Wille periarnerit pingajuannut piareerpoq. Aajunalu aamma Brian Petersen periarnerit aappaanni 2 meter 10. Taakku unammisaa nakkutiginneqataavoq. Brian Petersenip isiginnaartumik ersaattaatsitsinerata Tittup akornutigerpasinngilaa. Aap. Ai. Brian, tassa iluatsitsivoq. Isiginnaartut taamaallaat nilleramik. Suu. Tittup aamma akornutiginagu iluaqutigiinnarniarunaraluaramiuk aamma iluatsinngitsoorpaa. Taava apeqqutaaginnalerpoq Qulutannguaq. Aap. Tinnaq qanoq. Tinnaaq. Tinnaaq. Aap. Qanoq piumaarnersoq. Suu. Tallimi siaarsinnaassusaatigut una portussuseq. Aap. 187,5. Ja. Inorpassi aajuna. Ai. Tittup perialeraluarnera. Suu. Tassali una kaallalluni. Aap. Tassani nangaanera. Aap. Ersarippoq. Steffen Knudsen periarneq siulleq. Tassani iluatsikkuniuk siuassaaq Brian Petersenilu unamminerminni. Suu, ila. Taamatuttaaq bronzennanniunnermi Qulutannguaq Tinnaaq 187,5-imut periarneq siulleq piareersarfigivaa. Qulutannguup periarneq siulleq iluatsikkamiuk taamaasilluni bronzennerpoq Qulutannguaq Tinnaaq Qaanaaminngaanneersoq. Pilluaqquarput aamma. Pilluaqquarput. Uku unammisut akornanni guldi sølvilu avinneqartussaapput Steffen Knudsenip maanna perialersup aamma Brian Petersenip akornanni. Ja. Steffip 2 meter 10-mut periarnera siulleq. Periarnera siulleq malinnaaffigivarput maannakkut. Brianip siullermeernera iluatsinnikuunngilaa. Ja. Takoriartigu Steffi qanormita. Aana. Piareerpoq. Aamma iluatsinngilaarlugu. Naligiittorujussuupput, tassa naligiilluinnaleqqapput. Ilumut. Apeqqutaaginnarluni tullia Steffip tukerumaarneraa. Aajuna attunngilaalaarpaa. Ila, ungasinngilaa. Suu. Aajuna Qulutannguup bronzinnassutaa. 187,5. Siullermeernermini eqqorluaqqissaarpoq. Tassa isikkani qummut siaarlugu singernerminngaanniit. Aap. Takissuserisinnaasanik atorluarlugu. Suu. Aamma timip aqussinnaaneranut sungiusarsimassuseq tassaniikkami. Suu. Steffen Knudsen periarnerat aappaat 2 meter 10. Massakkut Brianitut attussagaluaruniuk Brianilu naligeeqqissaartunngussapput. Suu, taamaasippat taava 2 meter 15-imut qullarneqassaaq. Taanna ajornakusoortorujussuuvoq taakkununnga tamanut, 2 meter 15. Taamaappoq. Maannakkut uani killiffimminni taamatut iluatsinngitsooraqallattaalaalermata. Aap. Aamma uani Stephen Knudsenip tukinngitsuussagaluaruniuk sølvi qulakkeerpoq. Aap. Suu. Kisianni massakkut periarfissaqarpoq Briani angussallugu. Tukersinnaaguniuk. Piareerniarnissaminut minutsit pingasut piffissarivai. Steffen Knudsen, 210, periarnerup aappaa, piareersarujorpoq taaka. Aarit. Aamma eqqunngilaarlugu. Suli ataatsimik periarfissaqarpoq. Suu. Eqqussappugu suli qullaqqiallanneqartussaalluni. Kisianni iluatsittut iluatsinngitsullu eqqarsaatigalugit uani Brian Petersen siuaqqalaaleqqavoq. Suu. Aajuna eqqunngilaalaarpaa. Tassa. Aajuna qivi. Portussusaatigut inunngilaa. Ila. Uniuinnarpaa. Suu. Tassa uani Alaskan high kickimi rekordiuvoq 2 meter 39, 2002-mi Alaskami. Eqalunni unammisoqarmat Alaskamiup Jesse Frankson rekordiliarisimavaa. 2 meter 30 sinnersimaguniuk inorujussuusimassaaq. Suu ila, 2. Tassami ila inuup siaarsinnaassusaa. Aap. Kalit. Aap. Ilanngullugit. Taavalu inissut siaarluariarpata ila. Ila. Aapinnangaatsiarsuaq 2 meter 30. Suu, taamaappoq. Taavalu inuusuttuaqqani una 1996-imi rekordiusoq 2 meter 23. Aap. Soorlu Larsi eqqarsaatigigaanni tassa 20 centimeterimik nikingalaannguarpoq. Aap. Taanna. Kisianni taama portusinerani 20 centimeteri, aap, centimeterpassuupput. Suu, ila. Ila, taamaappoq. Steffi periarneri pingajuat, 2 meter 10. Iluatsinngippagu Brian Petersen pissartanngussaaq. Steffilu sølvinnalluni. Suu. Qulutannguaq Tinnaaq Qaanaaminngaanneersoq bronzinnappoq nummer 4-nngorluni. Suu. Tittu Ville Ilulissaninngaanneersoq. Arnanima inuusuttuni Muuna. Aap. Qassimaa killikkaa eqqaamaviuk? Naamik, portuserujussuannginnamiuk arnat inersimasut suli angunagit uniinnarnissaa, aap, kissaatigigamiuk. Aap. Uaniuna arnani inuusuttuni rekordiusoq 1 meter 78-iugami. 1 meter 40. Ja, nå, uku Maikap. Aap, Maikap. Maikap. Aap. Randimuna 1 meter 62. Suu. Randi attoraa. Sigurdsen. Meeqqani. Suu. Periarneri pingajuat Steffen Knudsen. Minutserpassuunngikkaluit unamminerat unikkallalaarumaapput, pakassummiffissat piareersarneqarneranni Steffikkut unamminerat naammassippat. Suu. Naammassiliivippoq. Aana. Aajuna iluatseqaaq. Tassa. Iluatsippaa. Tassa nuannaarpoq aamma. Siunnaarput. Taamaasilluni qullariarfissaq 215 centimeterimut qaffanneqassaaq. Tassa aatsaat eqqunngilaalaaramiuk. Aap. Taava maannakkut tassa iluatsippaa. Tassa putukkuminik. Suu. Eqqorluarlugu, suu, isigisinnaallugu. Isigilluaqqissaarpaa. Aap. Torrak. Aamma tamarmik Brianikkut Steffilu. Aap. Uani unammeriaatsimi assaat teknikkigipput. Ila. Timit sungiusarluarsimaqisut. Aatsaat taama pisinnaapput. Taamaappoq. Taamaasilluni suli ukua angutit inersimasut unammisut suli marluupput. Brian Petersen Ilulissat kiisalu Stephen Knudsen Nuuk. Kuulti suli unammissutigivaat. Suu. Kisianni ila tamarmik marluullutik 215 eqqunngitsuussagunikku. Aap. Brianni fordeleqarpoq. Aap. Taanna kuultinnannissaminut sikaripajaaqqavoq. Suu. Kisianni una 215 apeqqutaasorujussuuvoq. Qujanaqaaq Arctic Sportsimut ujaasiffissatigillu nalunngilluarakku imaallaat. Imaallaat rekordit killiffii aamma tusallattaavagut. Ilumut suu. Brian Petersen, 2 meter 15. Periarneq siulleq. Tappika Aalalaannguarmut unitsilaartussaassavaa. Suu. Matup ammarnerani aamma suiallannermininnguamilluunniit aalalaalersinnaasarami. Suu. Immaqa iseriartortut eqqarsartassapput inoqarnerluni. Silataani nipeqanngitsoq. Suu. Kukkulluni isertoornisorinarsinnaasoq. Isiginnaartut naalaruttoramik. Suu. Brian Petersen, Ilulissat, 215 centimeterimut tukerseriarnissaminut siullermut taakku piareersarpoq. Noah, illit timersuutini Arctic Sportimi timersortartuussaguit sorleq unammiffigisassagaluarpit? Sorliusimassagaluarnersoq taanna ersaartaatsittuoq. Aap. Brian Petersen. Aamma siullermik eqqornissaa ila pingaaruteqartarnermut. Aap. Sukasarneqarnissani pisariaqartippaa. Teknikkerinnermut eqqussaguni tupinnassanngilaq. Aarit. Aana. Imminut kiviliivippoq. Aana. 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 Suli periarfissaq marluk. Suu, suli marloriartariaqarpoq. Ajukua qanguilallutik ornippaat. Takussavarsi teknikkia. Siaarsinnaanini tamakkertarpaa. Taku. Suu. Attunngilaalaalaaginnarlugu. Annertunngilaq. Ajaperfiup nalaa, aap, sumerpiamiinnersoq millimeterinnguaniissinnaavorluunniit. Aana. Aniulaaraajuna. Suu. Annertunngilaq. Suu. Isikkatsinni nikussaartarpugut qummut. Aap. Assani nikussaartisinnaaguni. Ei. Taamaasilluni siaarsinnaanani tamaat atorluarsinnaavaa. Suu. Aamma taamaasigaluarpoq uniulaaginnarlugu. Suu, taamaappoq. Soorlu unammisuni anginerpaanngilaq. Suu. Kisianni siaarsinnaanani nalunngilaa atorluarpaa. Assut teknikkigippoq Brianni. Suu, Steffilu marluullutik assorsuaq. Suu, taama. Takutitsilluarpoq uani. Suu. Periarnerit aappaat. Aap. 2 meter 15. Una iluatsinngippat suli periarfissaq ataasiuvoq. Suu. Tassa sukataarnini, sukataarfissani angusimarpasippaa kiateeqqani. Suu. Peertuinnanngorpaa. Tassa unammisut amerlasuut sukataarluuleraangamik makku akornutaasinnaasut tamaasa piiartarpaat. Brian Petersen, Ilulissat. Siulleq iluatsingajavissinnarlugu ersaattaatitsinikuuvoq. Aap. Massakkut qanoq issanerpoq. Isiginnaariat nipaarsaarluinnaqqissaarlutik. Isertarput matorlunnaveersaaqqissaarlugu. Suu. Isiginnaariat aamma isiginnaarnissaminnut sungiussisimapput. Suu. Nipaakuttooriarlutik. Nippalivipput. Ilumut nippaffissartik angulivippat. Aat, aajuna piariilivippoq. Aana. Piareeriartortarnerit assigiinngilaarput. Aajuna. Ai, ai. Akuerisaavoq. Torrak. Qummeqqeqqissaaq. Qulaani ataaninngaanniit qummut. Aajuna. Attorpat takussavat. Ai, kusanaq. Ateqqinnaani qummuinnaq. Puk. Ai, attulaalaarlugu taavalu tulernermini una balancep katannaveersaarnera. Suu. Taanna aamma pingaaruteqartorujussuuvoq. Ai, assaaqi attulaalaalaalaaraa. Ilumut. Sunami. Aap. Iluatsinngitsutut nalilerneqarpoq immaqa. Alfred, una tuffissaa. Aap. Qaangerlugu maanga tussimarpasikkami. Grader. Aap. Tassa aamma taanna mianerisassat ilaat. Aap. Timip kaajallattarnera najoqqutaralugu. Suu. Uani qangattarfissaq grader aalajangersimasoq iluani tuttussaagami. Aap. Alfred malittarisassaq nalunngilluarami. Suu. Taamaattumik. Aajuna. Aana. Ileqimisaartulereerluni Alfred. Suu. Malinnaaqqissaarami. Suli periarfissaq ataasiuvoq. Suu. Paasivaa inornagu. Suu. Kisianni kusanarluinnartumik. Assut. Eqqorpaa, attorpaa. Sapinngilaa. Teknikki taannaatigut atuutsinneqanngilaq. Suu. Tassa sapinngilaa. Kisianni soorunami aamma uani pisseraarneri arlallit pisseqattaarpai timaata qasulersimanissaa, qasulersimappat tupinnassanngilaq. Suu. Aamma taamatoqqissaaq. Iluatsikkaluareersoq aamma tullia allaanermut kinguneqarsinnaasarami ilaa. Suu, taama. Taamaattumik tassa inuttaa piareerluinnartutut misigiguni. Arit. Aatsaat periarfissaavoq. Sapinnginnamiuk. Taamatoqqissaaq iiuinnassaaq tuffissani. Aquinnarlugu. Qanoq, suu. Brian Petersen Ilulissat. Ajornaq kingulleq. Iluatsittariaqarpoq. Ai, attunngilaarlugu. Alla. Alaarpoq. Suu. Teknikkiinnaatigut iluatsinngitsoorpoq. Steffen Knudsen. Suli periartussaammat suli guldi sølvilu. Aap. Inissinngillat. Suu. Taama aajuna attunngilaalaarpaa annikitsuaqqamik. Taama. Tamatumuuna uniorlugu. Suu. Aajuna. Tassami ila timi assoroornikooqaaq. Suu. Tassunga killinnermi. Ila. Taama siaartigisinnaajuaannarneq. Aap. Soorunami killeqarumaarami. Steffen Knudsen. Angissutsimigut tappinnginnunngilaa. Suu. Taamaattorli apeqqutaavoq. Teknikki. Teknikki. Aatsaannguaq tamanna apeqqutaasut takuarput attoraluaraa aammalu tunnera ajorpasinngitsoq kisiannili tunnerani tuffigisussaa. Qipiartornera, timip sangujartornera tassani apeqqutaalluni. Suu, taamaappoq. Steffen Knudsen, Nuuk. Tassa pissanganarpoq uku assut. Assut. Takutitsilluaqaat. Suu. Taamarsuaq pissangassanngikkaluarama. Suu. Kina Alaskan high kickimik nilliassagama. Ila. Steffen Knudsen, periarneq siulleq, 2 meter 15. Aana perialivippoq. Ait. Timaa aallallattaalerpoq. Qummut ajariarnissaminut piariilerpoq. Ait. Aamma attunngilaq uniulaaginnarpasippaa. Suu. Ungasinngilaa. Suu. Kisianni soorunami timaat qasulersimassappat tupinnanngilaq aamma. Suu. Inuit tallimat maannakkut una pissanganaqimmat nakkutilliipput. Aap. Nerrivimmi dommerit, aap, Kim Rosing, ajunalu Alfred Lindenhann saniani. Sanileriallutik nakkutilliaqataapput, taavalu aajuna natermi nakkutilliisoq. Jensine. Jensine Tobiassen. Tobiassen, aap. Taavalu aamma nikorfalluni Inuuteq Josefsen. Arsaaqqat attorneqarnerani qulakkeerinnittussaallutik. Taavalu aamma Nivi Heilmann. Aap. Aamma nakkutilliaqataavoq. Suu. Steffi, tamatumuuna kiateeqqani peerlugu. Suu. Suli marluk periarfissarivai. Aap. Siullermeernermini iluatsinngilaarpaa. Aap. Qiterlermi aatsaaginnaq Brian Petersenip peqqoraluarpaa. Suu. Tunneranili inissisimaneq apeqqutaalluni taanna atortussaatinneqarani. Suu. Taava takoriartigu. Aap. Steffen Knudsen. Tassa taamaammat tukersereernerup kingornatigut dommerit isiginissaat pisariaqartarput. Aap. Nammineq tukerlugu tulluni imaanngilaq tassa iluatsittoq. Aap, dommerip tallini akuerissisoq takutippagu. Suu. Aatsaat tassa timip sinnera tutsillugu ilaa. Aap. Taamaappoq. Tassa uani naggataani oqartussat annerpaartaat tassa Arctic Sportsimi head official, Alfred Lindenhann, ukioq manna head officialiusoq. Aap. Arctic Sportsimi. Aamma malittarisassanik ilisimaarinnippoq nammineq timimigut tamaasa misigereernikuuai. Suu. Aamma naliliiffigineqarnerit aqqusaaqarlugit taavalu aamma Arctic Winter Gamesimi aamma dommerioqataasarluni. Suu, taamaappoq. Taamaattorli Steffi periarnissami aappaani minutsi sinneruppoq. Attoruniuk akuerisaasumik pissartanngussaaq. Suu. Perigilivippoq. Ila Stiff ulluni kingullerni seeqqumigut ippigisullattarnikoq. Arit. Ata, ata, ata. Taanna ungasinnerulaarpaa siullermeerneq. Ila. Siullermeerami uniuinnarpasikkamiuk. Aana. Suu. Suu. Ata. Taakku. Uataatunga aajuna qanillinerullugu. Aap. Inornerullugu siullermeernermini. Ila. Periarfissaq suli ataasiuvoq. Suu. Kingulleq. Stiffip massakkut tukinngitsuussaguniuk pointitigut Brian Petersen kuultinnattuussaaq. Aap. Ukua pointilersornermi uniornerit apeqqutaanerpaasaramik. Aap. Naligiissinnarlutik 2 meter tiimiinnerminni Brianni ataasiarluni uniorpoq. Tassanilu Stiffi marloriarluni uniorluni. Aap. Taava taamaasilluni Brianni fordeleqalerpoq. Qanorluunniit tassa. Taakku orninneranni tamarmik ataasiaanneqattaareernikuullugu. Suu, taamaappoq. Kisianni Stiffip una eqqoruniuk kuultinnassaaq, eqqunngikkuniuk sølvi. Eqqussaguniuk nillianissaa eqqoriarsinnaarpoq. Ila, suu. Nuannaassaqaaq. Taamaappoq. Kisianni qanorluunniit una naammassigaluarpat takutitsilluaqaat. Ilaana. Stiffikkut Brianilu. Qularnanngilaq tamaani inersuarmi inimi timersortarfeeqqami isiginnaariat aamma ipummilaartassasut. Suu. Perigilivippoq. Aamma nukipparujussuit atorpaat. Aap. Isigiinnarlugu nukersorpasinngillat. Suu. Kisianni qasunartupilussuuvoq. Timi oqinngitsoq tallimat ataatsimik ajapersimallutik. Taa. Perigilivippoq. Ana. Ala. Nangaanani periarnissaq maannakkut pingaaruteqarpoq. Suu. Nangaajallanneq akisunaassua. Suu. Arit. Arit. Ai. Ai, ja. Taamaasilluni ukioq manna pissartanngortoq Brian Petersen Ilulissat sølvinnallunilu Stephen Knudsen Nuumminngaanniit tassa trinngorlunilu bronzinnattuuvoq Qulutannguaq Tinnaaq Qaanaaminngaanniit. Nummer firenngorluni Tittu Wiele. Tittu Wiele. Ilulissat. Ja. Nummer fem. Aajuna Stiffip periarnera kingulleq. Aap. Siullermeernermini uku kingulliit marluk uniornerulaartarlugit. Aap. Siullermik eqqunngajavikkaluaramiuk aajuna. Portussusaa angugaluarpaa takussavat. Angugaluarpaa maani. Aap. Qummoornerani. Uniulaannguaannarpaa. Ala, Suu. alaavissorpaa. Brian aamma pilluaqqorujussuarparput. Assut taamaappoq. Stiffilu. Aamma. Suu. Qulutannguaq peqataarnera. Ja. Assa. Ja. Iseqqaarmat ilimanni. Aajuna Stiffi misiliiniarpoq. Isertatigoortumik. Unammineq naammassereeraluarpoq. Suu. Tassa. Ai. Brian aamma soorlu misileeqqinniarluni takorloortoq. Kisianni unamminera naammassereerpoq takutitsinnartanuku. Suu. Taamaasilluta pakassumminnissamut piareersarluta aallartilereerput. Pointitaa ukua naatsorsornerit takullualaariarlugit isertatigoortumik suaarutigineqarnissaat. Kisianni uanga isikka taanna naapertorlugit. Ala. Brian. Brian attungajavikka. Stiffi. Qulutannguarlu taakku top tre-niipput. Aajuna takutitsinerinnaagaluartumi. Suu. Qivi attungajavippaa. Suu. Tut, tut, tut. Isigaa assa. Uniulaaginnarlugu. Isikkani taamatut aqussinnaanera assut aamma. Assa. Ippassakkunni. Timi immikkoortua, immikkoortui arlallit. Aap. Tupinnartumik, kusanartumik aquppai. Suu. Ippassakkunni. Taavalu angutit inersimasut unammineranni siulliit tallimat maannakkut nalunaarutigisinnaanngorpagut. Nummer 5-inngorpoq Andreas Johansen Tasiilaq. Taamaalilluni pointinnappoq. Ja. Aamma nummer 4-nngorluni Tito Vila Ilulissat. Taava bronzennalluni nummer 3-nngorpoq Qulutannguaq Tinnaaq Qaanaaq. Nummer 2-nngorluni Steffen Knudsen Nuuk. Pissartanngorpoq Brian Petersen Ilulissaninngaanneersoq. Uku tallimat takutitsilluaqisut angusaannik aamma pilluaqqukuttoorpugut. Maanna. Ilaa. Napilersimatsialaariarluta, pakassummiffiusussaq piareersarneqalaassammat maanngaanniit nipigassavut qattutilerunnaarsigassavat. Nipigilaariarluta tutsiuteqqiliivippugut. Iggiarissalaariarluta. Naa. Hvor lang tid pause er der? Indtil det er klar. Hvornår er det? Hvad? Måske 10-15 minutter. Kan vi nå at køre ud og